nii , meie ees on Mare . Mare , mul on sulle selline küsimus , et kuidas kommenteerite , tehnoloogia muudab võimalikuks õpilaste ja vanemate koostöö kooliga 24/7 . kuidas teie meelest tänased koolid on avatud oma partneritele , mõistes , et see muudab , kuidas me õpetame ja mida me õpetame ? 24/7 on tõepoolest see asi , mida me omakorda lastevanemate koosolekul räägime , et kella viiest lõpeb õpetaja tööpäev ka ära . ehk et kui siin enne oli juttu sellest , et koolijuhid või õpetajad on selles sotsiaalvõrgustikus oma lastega seal koos ja suhtlevad ka vanematega aktiivselt , siis mina arvan , et igale ühele jääb tema privaatsfäär ja siis jääb õppesfäär . ja me oleme kättesaadavad stuudiumis , sõnumeid võib saata , aga me teeme tööd tööajal ja puhkame puhkuse ajal . nii , aga siis minu teema on tõepoolest ühe uue kooli loomisega seotud , et millised olid meie valikud , millised tehnoloogiad me valisime ja teema on enne ja kool oli pärast , nii ütlesid mulle HITSA inimesed , et otsiti tegijad , kes siis võiks rääkida , miks ja mida nad tegid . ja mul on tõepoolest hea meel selles mõttes , et Järveküla kool on töötanud nüüd ühe aasta ja teise aasta alustasime . Meil oli 300 last eelmisel aastal , täna on 500 last , me kasvame poole võrra , õpetajate hulk 60, haridustehnoloog ühe kohaga ja Piret Lehiste , kelle me leidsime kooli alguses ja kui Piret hakkas tulema meie poole ja küsis , et kas inglise keele õpetajaks saaks , siis ma olin hämmingus , et miks mitte siis haridustehnoloogia , siis esimesel aastal ta tegigi mõlemat 0,5 eest ja lõpuks ikkagi jäi haridustehnoloogiks . me saime endale ka väga toreda IT-juhi ja Ainar Präm , kes eelmisel aastal oli kooli IT-juhtidest üks ära märgitud oma suguste seas , siis minul kooli alustades oli olemas kaks väga tugevat tegijat . nüüd kolmekesi koos saime me otsustada , aga nii nagu ikka tihtipeale koolide loomisega on , et palgale ju kõiki kohe ei võeta . ja need tehnoloogilised lahendused , mida me selles majas tegema hakkasime , tuli läbi rääkida siis ajal , millal nad tegelikult olid pühendunud teisele tööle . ja kui te vaatate seda pilti , mille ma teile siia ette panin , sest ma täna ei kavatse rääkida slaididega , vaid reaalsuses on mul siin märkmed digipöörase kooli vahel , siis see maja valmis nii , et algkoolimaja sai kõigepealt valmis , kõik need 15 klassikomplekti mahtusid ära ruumi , kus on 12 klassi . meil ei olnud olemas ruumi , milles võiks olla server , meil ei olnud suurt maja , meil ei olnud sööklat , meil ei olnud paljusid asju . aga kui sul on olemas nutikus ja oskus keskenduda lahendustele , siis sealt meie valikud tihtipeale peale hakkasid . ja oluline on sellisel puhul paika panna need baasväärtused , sest otsuseid tuleb tihtipeale teha puusalt ja kohe . ja sa pead saama oma kaaslasi , kellega sa koos lood kooli , kultuuri , mida iganes selle sees , võrke ja mittevõrke . Siis üks baasarusaam oli meil selline , et õpetajatele tuleb anda võimalus võrdselt kätte . ehk et klassi baasvarustus on siis dokumendikaamera , kas digitaalne siis interaktiivne tahvel või siis interaktiivsed projektorid suures majas , nüüd juba pigem need , väikelastele tahvlid . Loomulikult on kõigil oma klassis arvutid , kõlarisüsteemile mõtlesime väga tugevalt või siis ka täiesti selgele muusika kuulamise ja multimeediasüsteemidele , siin on klass , kus on olemas siis tänaseks megakapp , millega saab juhtida kahjuks mitte küll valgust , aga kõike , mis on seotud siis heliga ja neid ruume on meil majas tegelikult kaks . Me palusime õpetajatel mõelda , kas nad vajavad näiteks telekat , kas nad vajavad ühte , teist või kolmandat sinna juurde , sest maja algusest peale oli kokku pandud natukene teistsuguse kontseptsiooniga , kui see digilahenduste pool meile tuli . seega siis ma räägin teile nendest erinevatest lahendustest oma ettekande käigus ja räägingi nendest filosoofilistest aluspõhimõtetest , aga üks oli siis see , et nii väikeklassil , eripedagoogi klassil kui klassiõpetajal kui füüsikul peab olema baas käes . aga seda baasi me oleme loonud kolme erineva riigihankega erinevates etappides . ja kui me täna küsime , et kas me siis oleme seda kõike õigustanud , siis noh , eile me just täpsustasime kellaajad , millal siis koodimurdmine nagu tõsiselt lahti läheb , ja täna on meil koolis esimene kuni seitsmes klass , me kasvame täismahus põhikooliks , meie põhimass sadade kaupa siis
tõepoolest 6 klassi esimest on esimeses klassis ja 5 klassi esimest on teises klassis, ehk et see on see baas, millele me oleme suunatud, aga me tegeleme tegelikult ikkagi kõigiga. Ja selleks, et saada siis kõige selle keskel hakkama, ka sellega, et sul on tõepoolest olukord, kus pooled õpetajad liituvad teiseks aastaks, järgmisel aastal on veel laienemine, siis loomulikult peab olema oma nutinurk, kus kõik see, mis kunagi on tehtud, otsustatud või juba läbitud, oleks samamoodi aktiivselt olemas kui kõik see, mis saab järgmisel 1. septembril teoks. Seega siis, digipöörane kool. Nii on see vist tõesti nõustusdirektor, võtame pöörded maha ja hakkame treenima. Ja esimese asjana teeme endale selgeks, mis asi see digiõppe tegelikult on. Ja enne kui me hakkame tõepoolest mingisuguseid vidinaid ostma, mingisuguseid võrke üles panema, on vaja mõista, miks me seda teeme. Ja selles mõttes oli digipeegel tõepoolest hea, et kui me seal koos istusime, siis need ühised laused said nagu formuleeritud väga, väga kerge käega, sest me olime need läbi rääkinud. Lõimida infotehnoloogia kooli tegevusse selliselt, et see muutuks õppetöö märkamatuks osaks. Üks väga oluline põhimõte. Ehk et meie valikutes näiteks ei olnud eraldi arvutiklassi. Meie valikutes on see, et meil on kapid, kus asjad paiknevad. Kapidel on küll võtmed, võti on administraatorite käes, alati saab kapi lahti keerata, alati saab broneerida endale ja võtta. Väikses majas, nõnda nimetatult, nagu me seda algklasside maja ikka nimetame, on oma kapp arvutitega, oma kapp taflitega, suures majas igal korrusel omad kapid, ehk et kõik on lahti, võtta, kasuta. Enese täiendus ühtse õpikogukonnana sai teostuma näiteks siis tõepoolest sellest aastast maksimumiga, kus me kogu aeg ja pidevalt tegeleme teemaga, et mis me nende digipädevustega peale hakkame, ise enda ja oma õpilaste jaoks. Sest digipöörde üks tõelisi hetki, ma arvan, saabus Maija siis, kui mu üks kolleeg sõnastas selle hetke enda jaoks niimoodi, et haridustehnoloog võttes lahti selle digipädevuste mudeli, näitas tegelikult selle keskme. Et ma olin õpetajana pööranud väga palju tähelepanu sellele, et leida linke, moodustada uusi õppematerjale, teha teste, panustanud sellesse hirmsasti, mütanud eedvinningu ja kõige muu taolisega. Aga tegelikult tegija peab olema laps. Laps peab arenema, õppija peab arenema. Ja ma arvan, et üks niisuguseid unikaalseid hetki meie majas oli see, et koolijuhid, kes me 2 tükki seal eesotsas õppejuhiga olime, olime just lõpetanud ülikoolis magistriõppe ja meiega koos IT-valdkonnas olid ka tipptegijad ja ka ülikooli vaatega. Ja me läheme selle 1. klassi juurde ja mõtestame, mis peab nüüd juhtuma kuni 9. klassini, et ta oleks valmis tegelikult astuma sinna samasse ülikooli plus ellu. Ja seega siis, kui pikka aega oli digipööret teostatud selliselt, et jah, mul on asjad ja mul on minu tund, minu õppe, siis nüüd kese läks sellele, et mida peab laps omandama, oskama, mida laps peab tegema ja kuidas jõuda selleni, mis on ju tegelikult see tipp. Mitte tarbida, mitte ainult kasutada, vaid luua, olla ise digimaailmas tegija. Teie minge ei õpetage lapsi, aga mina hoolitsen selle eest, et meil oleks olemas elekter ja internet ja me oleme Eesti kaasaegsem kool. Ütles direktor digipöördes. Sa ei tee kunagi tõepoolest niisuguseid asju üksi. Ja kõik need tehnilised lahendused, mida me siis otsisime, algasid sellest, et proovisime aru saada, kuidas kool, mis asub ühes majas veel kahe asutusega, seal on spordikeskus, seal on huvialakool, oleks võimalikult autonoomne. Me lõime kõigepealt ühe võrgu ja siis me nägime, kuidas ja kes seda võrku tarbib. Ja õpilastele teise võrgu, ja siis me nägime, palju lapsed seda kasutavad. Meie koolis ei ole nutiseadmed keelatud, ka telefonid mitte. Vanemad on seda küll öelnud, et keelame ära. Ja siis on lapsed hoolekogus, kes räägivad neile väga selgelt, et mida nad siis teevad, kui vanemad selle ära keelavad. Kus on need WC lukunupud ja mõni muunisugune nõks, millega nad saavad oma vahendeid kasutama ja vanematel on selge, et see ei aita. Aitavad mingid teissugused lahendused. Nüüd kui me tegime kaks võrku, siis tegelikult jäi sellest ka väheks, ehk tänapäeval siis tõesti iga asutus on omaette võrguga eraldatud ja interneti kiirusega meil majas probleeme ei ole.
mis on võimaldanud meil omakorda tuua siis sisse selle, et me seda interneti tõesti maksimaalselt ära kasutame. Ja kiipkaartidel baseeruvalt, näiteks sellest aastast siis on toimimas meil võrk, mis tegeleb printimisega. Ma panen sinna oma identiteedi peale, kõik, mida ma skännin, läheb minu maili peale, kõik, mida ma olen sinna saatnud, valin, mida välja lasen, kui palju välja lasen, saan veel mõelda korra, kas ikka kõik oli reaalselt vajalik. Ehk et siis see vaade, et mille suunas me otsustused teeme ja kuhu me selle raha paneme, sest jah, kui ma teile nüüd summasid ütlen, siis need summad on olnud tõepoolest väga suured, mida me oleme saanud kasutada alustava koolina, aga see peab minema õiges kohas, õigesse kohta. Sest raamatupidaja küsib nikimata, et tõlgi ära, mis asja on switch. No siis ma tõlgin, et mis asja on switch ja muud siuksed asjad. Aga et nii see on. Järgmised teemad. Kui me räägime sellest, et IT-hange, kiire, pane spetsifikatsioon kokku, kas tahvelarvutid, laptopid või siis arvutiklass. Arvutiklass tuli meil korraks kõne alla eelmise aasta lõpul, kuna me olime teinud otsuse võtta laptopid. Ja arvutiklass puhtalt selle tõttu, et inimestelt võtab aega ära see, kui sa broneerid arvuti, teed selle lahti, viid selle uuesti, tegelikult siis laadimisse ja õpetaja jaoks oleks tõesti mugav, et ma lähen klassi ja seal juba kõik just kui on olemas. Eks ju. Aga me tegime otsuse, et me võtame laptopid puhtalt ka tervishoiu põhimõtetest. Ehk meie IT-juht on ka meie tegelikult töötervishoiu mees. Aga noh, eks naised sinna kõrvale, laste silmad. Missugune on see suurus? Jah, see on oluline, ekraani suurus. Kas see on pisike tahvel või natukene suurem laptop? Kas seda on võimalik endaga kaasa võtta? Ehk et kui meil ei ole nagu niisugust varianti, et meil oleks seinad ära lõhutud, aga me ei taha ruumi ise enda jaoks kuidagi nagu piiravana seada, et siis ma võtan seadme kaasa ja lähen ise sinna, kus mul on mugav mingit ülesannet teha. Kõike ka laptopiga ei saa, seepärast siis ka otsus, et meil peavad olema ka tahvlid. Nüüd väga olulisena näiteks me arvestasime seda, et ekraanid peavad olema matid. Ehk et lapse silmale peaks olema asjad säästad. Sama näiteks valgete tahvlitega meie klassides, et mida matim, seda parem ikkagi. Et me ei paistaks sealt vastu ja ei vilguks kõik see, mis tuledega jällegi meie silmi väsitab. Seega siis koostöös Ainariga tegelikult niisugused aluspõhimõtted saime me läbi rääkida, ausalt öeldes kaugteel, me vahetasime meile, me aegajalt helistasime, aga ta ei olnud veel tööl ja kohal. Aga meil oli hea rääkida ja hea otsuseid teha, sest me usaldasime teineteist, sest baas oli paigas. Ehk direktor ei saa olla ainult see, kes tõepoolest siis noogutab iga IT-juhi otsuse peale, just nii saab olema. Mina leian, et direktor on see, kes küsib küsimusi ja aegajalt ütleb ka, kuidas ta arvab emana, õpetajana, sest ma olen enne olnud väga pikalt ka õpetaja või õppejuhina ja siis me leiame need lahendused. Direktorina minu vedada on digipädevuste pool aine kavades. Ehk et tõepoolest siis saaks kirjeldatud, mida need lapsed erinevates klassides, erinevates ainetes oskavad, et me ei raiskaks aega, et me jõuaks selle tulemuseni, et lapse jaoks, nagu ma enne ütlesin, eesmärk oli, et IT-vahendid on loomulik osa minu õppetööst. Ma täna tulin raamatuga, arvuti on igaks juhuks kogu aeg kaasas, sest mulle meeldib sealt asju ötsida, juhul kui ma peaksin hätta jääma, eks ju. Kindlasti siis ka näiteks niisuguste rahade leidmine õpetajate premeerimiseks, innustamiseks, ka need asjad me oma digipeeglisse kirja panime, aga direktor ei vastuta selle eest, kas elekter on majas või ei ole. Brauserisse vastas Tõnis. Mida sa kasutad, kas sul on Internet Explorer või Mozilla? Okei. Tegelikult on see oluline. Esimestest päevadest saadik Ainariga koostöös oli arutelu, mis meist saab. Serverit meil ei ole. September tuleb, kõik õpetajad tahavad ju midagi teha. Meil ei olnud ka koolimaja käes, me saime majakätte paar päeva enne kooli algust, natuke paremini läks kui kaagil. Aga isenesest me istusime nii, et õpetajad iga üks oma laptopiga ja väike ruum üris ainult kasutada. Eks ju. Mis tähendas seda, et meil ei olnudki valikud, meil oli valik ainult pilvede vahel.
Ja siis me valisime Google ja me otsustasime valida tõepoolest selle, mis annab meile võimalikult palju erinevaid võimalusi kätte. Me saime tõepoolest lepingu Google Educationiga, ehk siis Google Classroom on meil kasutuses. Nii palju või vähe, kui õpetajad seda nüüd tegelikult reaalselt kasutama on hakanud, kahjuks mitte liiga paljud, aga step by step tuleb juurde. Ja jällegi see, et kuidas õpetajad sinna juurde meelitada, siis noh, kas või see, et me tegime oma niisuguse Google aine tunni sinna, kus õpetajad panevad üles oma neid digileitud ideid, et olla ise siis ühed reaalsed classroomi õpilased. Aga selle Google kaudu tegelikult on meil otsus, et 3. Klassist alates lastele saavad kontod, studiumi kasutus ja neti kasutus. Ta peab oskama meiliga toimetada. Ja nii mõnigi õpetaja, kes leiab, et see on liiga hilja, on alustanud varem, miks mitte. Me saime endale ju õpilased teistest koolidest, me ei teadnud, mis on nende pädevused. Ja kui siis ma olin öelnud oma armsel haridustehnoloogile, et ära ole liiga sinisilmne, et kui sa nüüd sinna ette lähed, et siis teil võtab aega juba see, et kus on see nupp, kuhu sa vajutad ja nii edasi. Ehk et ka see oli üks põhjus, miks me tahtsime, et laptopid oleksid lastele kätte saadavad, et ta õpiks selle trükkimise maailma koos lohistamise maailmaga ära. Esimesed arvutid muideks meil tulid siuksed, kus pakuti välja, et ekraanil on ka lohistamise võimalus. Selle me esialgu keerasime kinni. Aga noh, nii see on, eks ju. Nii et see oli kindlasti üks olulisi teemasid, sest selle kaudu me saime kasutusele võtta kõik ka kalendrifunktsioonid, broneerimissüsteemid on meil läbi Google, eks, ja noh, kõik, mida ei saa teha stuudiumiga. Ehk meie õpetajatel on kaks olulist keskkonda, stuudium ja Google. Nüüd paraku tuli meil vaadata ka selle peale, et kuhu keskkonda lähevad siis meie niisugused nutitunnid, kui meil on see interaktiivne tahvel kasutusel või interaktiivne siis projektor. Sa võid kirjutada sinna riigihankesse mida iganes tahes, enda arvates väga head. No, et mitu korda ja keegi peaks puutuma ja mingid muud niisugused mõõdud, sellepärast, et sa tegelikult ju tead, millist tahvlit sa tahad. Ja siis tuleb sulle pakkumisi selliseid ja teissuguseid ja kolmandat suguseid ja... Me saime endale tahvli, mille nimi on Mimio, mida me siis hakkasime googeltama, et leiaks kuskilt üles, midagi itaaliakeelset oli. Hea, et mul itaallase kabielus õppejuhteks ta siis hakkas otsima, et mis see siis on. Et tegelikult meil oli võimalus edasi sealt mõelda ainult sellele, et jah, me saame tahvli, me peame tegelikult valima hoopis tarkvara. Ja selge on see, et kõige enam niisugust õppetööd, toetavat materjali ja ka eestikeelne tugi oli toona ikkagi Smarti notebookil, nii et praeguseks siis seda tarkvara me kasutame. On selge, et teatud funktsioonid sellel on seotud ka tahvli endaga, aga need valikud tuli teha. Me käisime väga palju selle firmaga läbi rääkimas, kes hanke võitis ja püüdsime leida nõkse, miks see pakutav siiski ei vasta meie nõuetel, aga nii see on. Ma usun, et paljud teist on läbi elanud selle sama oma koolides, kui on tehtud mingisuguseid suuri hankeid, et küll oleks hea ja minna ja võtta riiulilt. Sest tegelikult need kõik asjad peavad omavahel kokku sobituma. Ja ka see, et kas me võtame nüüd Windowsi opsüsteemid või me võtame midagi muud sinna kõrvale, eks, kas me läheme vabavaralise peale, siis noh, puhtalt see, et Ainar suudaks kokku kõlksuma panna printeri, tarkvara, kõigi nende teiste tarkvaradega, mis majas on selleks kulustal mitmeid ja mitmeid öid, tohutult läbirääkimisi leedukate ja kõigiga. Nii, järgmine koht selles raamatus, mille ma ära märkisin. Kõik oleks olnud kõige paremas korras, kui seadmeid, mis rahval saalis kaasas olid, oleks olnud ühtviisi võimsed, kuid kahjuks olid ühed aeglasemad, teised kiiremaks. Ehk et see, et võtta oma seade kaasa, oli kunagi üks väga niisugune populaarne hüüdlause. Ja nüüd ongi nii, et ega me saame öelda, et me ei keela nutiseadmeid, aga kui me tunnis hakkame midagi tegema, siis paraku tuleb tunnistada, et mugavam on teha nii, et kool pakub seadma. Ja nii me oleme seda ka teinud. Telefonide kasutus on loomulikult ka okei. Ma ise sellest aastast õpetan ajalugu ühele klassile, et jällegi ma arvan, et ei saa olla niimoodi, et liider ütleb, et teie tehke ja ise ei tee. Ma võtsin endale selle väljakutse, et ma õpetan ja püüan ka teha. Ja see nutiseade, mida ta minu tunnis kasutab, tõesti võõrsõna otsinguks. Mul on võõrsõnade leksik on tagariiulis ja mul on hea meel, kui üks laps läheb ja võtab selle, keegi võtab oma nutitelefoni. Aga tunnis, igas tunnis ma püüan kasutada vähemalt 10-15 minutit ka midagi, mis on infotehnoloogiline.
Me oleme selle jaoks, et siis need, kes tahaksid rohkem ja need, kes suudavad rohkem, saaksid oma asju teha, oleme teinud nutiringid, me oleme teinud sinna infotehnoloogia tunni 7. Klassile, et ühtlustada teatud taseme teadmised ära. Me oleme teinud valikaine multimeedia, sest tänaseks on meil vahendid olemas, millega seda siis neile pakkuda. 3D printerid ja nii edasi. Aga see, et võtta oma seade kaasa, oleme pigem mõelnud selle peale, et meil oleks ka endal erineva võimsusega tehnikaid. Ehk näiteks laptopide puhul me ikkagi arvestasime väga selgelt seda, et kui tehnoloogiaõpetajal ongi vaja 3D printimise jaoks teha SketchUpis asju, siis see arvuti peab olema võimsam. See peab suutma seda teha ilma, et ta läheks kokku. Või kui meil on vaja teha seal programmeerimisi, siis et oleks teatud hulk, kindel hulk arvuteid, mida õpilased kasutada saaksid nii, et need programmid jookseks. Seega siis järgmine lõik. See sama väike tahvlik ja samal ajal digitaalne õpik, digitaalne vihik. Digitaalne töövihik, aga ka digitaalne raadio, televiisor ja lõppude lõpuks ka digitaalne õpetaja. Ehk et kui kaugele selle pöörasusega minna, on tõepoolest koolide oma valik, aga me leidsime seda, et meie asi on pakkuda välja võimalused koos kasutajatoega, anda vahendid, tagada tugi. Ja päris kindlasti ei oleme teinud niisuguseid otsustusi, et ainult nii on õige, ainult digi on parim. Sest tõesti on ka neid kogemusi, et kui esimene klass teeb oma pudrunädala pudruraamatu, siis keskkond järgmisel aastal selle sama klassi jaoks on maas ja seda pudruraamatut enam ei ole. Ja tal peab olema see vabadus otsustada ja leida need teed ja vahendid, mis aitaks tõepoolest hoida siis seda õppematerjali või tema loodud natukene kauem kui üks sessioon. Aabitsed, see on ju isenesest mõistetav. Muidugi saavad nad oma aabitsed. Kõikidesse uutesse tahvelarvutitesse on installeeritud digitaalne aabits. Me oleme täna leidnud sellise teed, me kõikidesse arvutitesse oleme tõesti pannud sisse ühe taulised programmid. Me paneme nad tahvlitesse. Ainari unistus sellest, kuhu ta tahaks jõuda, on see, et ta paneb ja tõmbab neid äppe sealt maha tõesti, nii nagu kaasaegne infotehnoloogia seda võimaldab, et programmid töötavad isenesest. Kui arvuti läheb katki, siis tegelikult veateade koos võimaliku parandusega liigub digitaalselt. Ehk et need on need teemad, milleni ta loodab jõuda ja ma usun, et ta jõuab ka umbes aasta pärast. Aga oluline ei ole tihti peale mitte see, et kas kõik on installitud seadmesse, vaid näiteks ka jällegi õpetaja enda niisuguse spontaansuse teema. Dokumendi kaamera, mille me valisime, on ikkagi selline, et sellega saab ka salvestada. Sa saad salvestada, edastada, füüsilist objekti digitaalseks pildiks teha. Üks õpetaja leidis hoopis teistmoodi kasutuse, ta kasutab seda dokumendikaamerat aegalt nii, et ta näitab rahvale ise ennast. Ja tõepoolest lastele on hästi oluline see toimind näidata. Meil on laps, kes õpib Pariisis, kellega tehakse Skype'i tunde. Iga nädal vähemalt ühel korral, eks ju, ja väga hea on, kui seal tõmmatakse maha see foon, et hallo, kas sa mind ka märkasid? Et ma olen kohutavalt rõõmus selle üle, mis moodi õpetajad tegelikult kõiki neid vahendeid suudavad kasutada täiesti iks moel. Meie koolimajas ei ole tavalist laua telefoni. Me ostsime nuputelefonid mobiilside jaoks. No tegelikult me võtame need numbrid maha, sest neid ei ole täna vaja mobiilside, mis õpetajate telefonides jookseb, katab ära nende kulutused ka koolile. Ma ei tea, juhina, kuidas kõike seda kompenseerida. Aga meie väljakutse täna on see, et kuidas jõuda online suhtluseni siis, kui on mingi hädaolukord käes. Administraatoril on see nupp, mida ta pigistab ja mille peale G4S kohale jookseb, kui mõni purjus inimene näiteks sisse tormab. Aga õpetajate suhtluses me oleme kasutanud Hangoutsi, me oleme kasutanud Messengeri ja me mõtleme selle peale, kuidas veebikaamerat tööle panna, sest aegajalt on käitumisraskustega laste puhul oluline kiirreageerimine siiski ka. Iga üks võib aktusest osa võtta seal, kus ta parasjagu on. Rõõmustati seal digipöörases koolis, kodus, bussis, tänapäeva tehnika annab kõik need võimalused. Ja kui me räägime sellest, et tõesti meil üks laps juba Skype'is õpib, siis tegelikult jällegi see suund, kuhu me läheme, on see, et tehnoloogiliselt on üles ehitatud tunnid, mida saab anda ilma õpetajata.
see on Ainari suur unistus ja ta läks sinna muutuste juhtimise koolitusele ka, mis siin toimub natuke teisel päeval, et see muutus siis õpetajateni viia, aga jällegi see on jälle ühe võimaluse pakkumine, kuidas tehnoloogiliselt see niimoodi üles ehitada, et see oleks okei nii lastele kui siis õppijale endale. Seega siis, kontroll, mida kool loob selle üle, et siis oleks see digiplaan tehtud, ma sain aru, et meid hakatakse mõnusalt kontrollima, siis siit raamatust ma lugesin, et Facebooki konto oli selleks, et töötajad veelgi paremini tundma õppida ja neil siis paremini silma peal hoida. Ja kes on raamatut lugenud, on läinud siin väga lahedaid kontrollivõimalusi, mida see suurepärane direktor leidis siis selleks, et teostada kontrolli. Ma arvan, et see on üks võtmesõnu, kui me räägime niisuguste asjade kasutusele võtule tehnoloogias, sest tõesti, kohati ju meeldiks teha see, et 100 tundi kasutas see lamp nüüd elektrit ja näitas pilti sellele ja sellele seltskonnale ja nii palju koolitus ja nii palju seda teist, kolmandat, neljandat. Aga tegelikult kontroll on vast siis olemas, kui sul on see auditooriumi tunnetus, et sa tead, kuhu maaniõpetajad sinuga kaasa liiguvad, mida tahta, kuidas seda säädida. Mõned mõõdikud loomulikult peavad paigas olema. Aga tegevusplaanis on seda võimalik säädida ise, mida ja kui palju me kontrollime. Ehk et näiteks müra kontroll tuleb meile, Maija küll tuleb selle semafori näol ja hakkame siis suuri andmeid koguma puhtalt selleks, et lapsed saaksid aru, et teine teist on võimalik kurdiks rääkida. Me teeme ilmselt kohe niisuguse ajakontrolli, kui palju ja millal ollakse siis telefonides. Praegu me teame, et ainult 50 last kasutab koolivõrku enamus tegelikult oma vanemate vahendeid. Nii et kui me võtame kokku selle, et kuidas see tehnoloogia siis uude kooli tuleb ja kas ta tuleb mõistuspäraselt või mitte, siis ma olen täiesti selgelt veendunud, et eesmärk on kõige olulisem põhiväärtused ja kokkulepped paika panna ja seejärel osta oma interaktiivsed tahvlid ja suurematele projektorid, mobiilsed laadimisjaamad, mida jaksaks vedada üks inimene, see oli seal plaanis meil nii kirjas, dokumendikaamerad salvestavad ja mitte salvestavad ja teostab seda kõike siiski õpetaja koostöös õpilasega. Arenevad mõlemad. Ja meie wifi parool on õppimine on elustiil. See on laste wifi parool. Aitäh! Ja nüüd ma saan rääkida. Arukord on võimalik siis kooli üld sellist asja küsima, et paperimajandus on koolis õpetajatelt, nüüd hakkab nagu vaikselt ära minema. Koolijuhina vist on veel tappev. Aga kui me vaatame seda, mis siis nagu Euroopa Liidus siia peale soovitustena tuleb, siis on põhiline asi kasutuslepingud, koostelepingud, privaatsuslepingud. Järgmine aasta kevadel ei jääga sulgeb ühti pilti üles pannagi. Et kuidas teil seda asjad koolis lahendatud on? Meil on lahendatud sellega, et kui õpilane tuleb kooli, siis peab ta Arno keskkonnas, või vanemad peavad kirjutama sinna igasuguseid asju koos linnukestega, luban ei luba pilte üles laadida. Sel aastal said vanemad kuidagi niimoodi aru, et nad panid sinna kõik praktiliselt linnukesed, mitte midagi ei lubata. Me ei ole jõudnud nendega teisele tuurile minna, et äkki mõne lapse pilt ikka võib kasutada ka, aga ma tunnistan ausalt, et selle all kannatab meie kooli kodulehekülg juba eelmisel aastal kannatas, me teeme pildid selja tagant, me teeme lapsed mitte ära tuntavad ja mõne lapse puhul, keda me siis teame eelmisel aastal oli neid neli, kellel on see reaalne keelt peal, siis see nii on. Kõige suurem väljakutse on see, et meil on majas tehnoloogiat ju veel, kogu maja automaatika tegelikult, kütted ja muud asjad, aga ka valvekaamerad, mida meil on sealt üle 70. Et hästi suur surve on tegelikult sellele, et aga ma vaatan, kes nüüd need sussid ära viil stiilis, et need asju on küsitakse. Aga ega ei olegi midagi. Kirjutadki selle kordade korra. Ja seda olete ka juba välja uurinud, kas wifi võtab siis karvad maha või ei võta? Wifi karvad nii kui nii võtab maha. Meil on majas minu mõelest anomaaliaid üsna palju igasuguste niisuguste väljadega seal. Näiteks see sama Mimio tafel oli hästi lahedai kõlarid sahisesid üsna pikka aega, enne kui me aru saime, millised juhtmed teinedisest teemale tuleb viia selleks, et see väli ei segaks. Nii et kui me seal nagu selle kipikesega ringi kõnniksime ja otsiks neid sooni, siis leiaks palju.
Ja me Pelgulinnas ka saime aru, et, et sellel hetkel, kui mina lasin panna wifi purgi õpetaja laua kõrvale, siis hakkas skandaal pihta. Oleks pand lae alla, püleks keegi teadki, et koolis wifi on. Kasutanud oleks, aga kus ta tuleb? Ei tea. Nii et peitke ära asjad, mida ei näe, selle peale inimene ei muretse. Aitäh sulle. Aitäh. Meil on väike kingitus ka.